Mira nada más estos snacks para tus niños súper fáciles ahorita para la temporada de calor. Empezamos con yogur natural sin azúcar, fresas, mora, arándanos, frambuesas, las berries que más le guste a tu niño o manguito, lo que más le guste. Vamos a poner una capa gruesa de yogur y las berries por encima, las llevamos al congelador y están súper fáciles y mira, las partimos como en cubitos, como en barritas y a los niños les encanta. Súper fácil de hacer y delicioso.